Kabut asap tebal yang menyelimuti kota Pontianak beberapa hari terakhir membuat kualitas udara mulai terpantau tidak sehat. Menanggapi kondisi ini, Wali Kota Edi Rusdi Kamtono mengimbau masyarakat untuk mengurangi aktivitas di luar rumah. Kabut asap tebal terpantau mulai menyelimuti beberapa titik lokasi di kota Pontianak, Kalimantan Barat. Di antaranya di Jalan Ampera, Kecamatan Pontianak Kota, dan Jalan Jenderal Ahmad Yani, Kecamatan Pontianak Selatan. Akibat kondisi ini, kualitas udara juga memburuk menjadi berkategori tidak sehat. Indeks standar pencemaran udara atau ISPU bahkan sudah berada di atas angka 100 pada parameter partikulat PM2,5 di waktu tertentu. Menanggapi situasi ini, Wali Kota Edi Rusdi Kamtono mengimbau masyarakat untuk mengurangi aktivitas di luar ruangan. Jikapun terpaksa keluar rumah, warga diminta untuk selalu menggunakan masker. Saya mengimbau kepada warga kota untuk mengurangi aktivitas di luar, ya. Aktivitas di luar, aktivitas outdoor lebih banyak di rumah, ya, lebih banyak minum air putih, dan kita melihat perkembangan terus dari hasil pemantauan udara yang ada di Kecamatan Pontianak Tenggara. Malam hari kondisinya dilaporkan tidak sehat, ya, tidak sehat, tapi belum berbahaya. Nanti kita kalau sudah mengarah ke berbahaya, kita akan mungkin ambil langkah-langkah lain lagi. Dampak dari kabut asap yang kian parah, siswa sekolah dasar dan menengah terpaksa belajar dari rumah. Menurut Kepala SDN 16 Pontianak, Siti Tobia, berdasarkan informasi dari Dinas Pendidikan, siswa dilarang ke sekolah karena kualitas udara yang kian memburuk dan kabut asap tebal yang dapat mengganggu kesehatan. Oleh sebab itu, siswa hanya diberikan tugas untuk dikerjakan di rumah. Kebijakan ini juga diambil karena sejumlah anak sudah mengeluhkan batuk karena kabut asap. Sebenarnya anak-anak sekolah itu tidak libur, Pak. Mereka belajar tapi dari rumah. Guru memberikan tugas dari sekolah, mereka mengerjakannya di rumah masing-masing. Iya, anak-anak tidak datang ke sekolah. Karena apa nih, Bu? Karena cuaca yang tidak tidak memungkinkan. Ini berapa lama rencananya, Bu? Kalau di informasi dari dinas itu belum ditentukan sampai kapan waktunya. Karena ini cuaca kabut asap itu agak tebal. Nah, untuk hari ini sih cuacanya kata dari edaran pemerintah itu agak tebal, jadi anak-anak diliburkan. Cuman nggak tahu kapan sampai kapan. Udah ada yang batuk, cuman nggak parah lah. Cuman karena cuaca kayak gini, ini udah mulai ada yang batuk. Kebakaran hutan dan lahan kembali terjadi di kota Pontianak, Kalimantan Barat. Satu titik karhutla di Jalan Sepakat 2, Kecamatan Pontianak Tenggara, kembali menyala dan berada tak jauh dari permukiman warga. Petugas gabungan berjibaku memadamkan bara api, serta menyiram sejumlah bagian lahan yang masih mengeluarkan asap. Karhutla yang berada tak jauh dari permukiman warga ini sebelumnya sempat dipadamkan oleh tim gabungan. Namun, api kembali muncul di lokasi yang sama. BPBD Kota Pontianak mencatat ada 4 titik karhutla yang terjadi dalam beberapa pekan terakhir. Udah steril, tapi tadi pagi saya cek, tiba-tiba saya lihat ada api lagi ya. Maka kami tim turun bersama tim dari BPBD, pemadam juga turun. Dan ini kami sedang melakukan pendinginan, mudah-mudahan bisa tuntas hari ini. Kemarin sudah tuntas, tapi mungkin masih ada sisa-sisa bara ya. Dan cukup tinggal sekitar setengah hektar lah, berapa hektar sudah bisa kita kendalikan. Lalu bagaimana kabut asap ini mempengaruhi aktivitas warga serta apa langkah penanganan yang telah diambil oleh pemerintah daerah? Kita akan tanyakan kepada jurnalis Kompas TV Syamsul Hardi di Pontianak, Kalimantan Barat. Selamat siang Syamsul. Sebelumnya informasi yang kami dapatkan tampak kabut asap masih menyelimuti kota Pontianak. Lalu bagaimana kondisinya di siang hari ini? Nah, saat ini kondisi kabut asap di kota Pontianak selama 3 pekan ini cukup pekat dan sangat mengganggu aktivitas masyarakat. Tidak hanya mengganggu kesehatan, tapi juga mengganggu aktivitas masyarakat pedagang, kemudian juga
saat ini juga terganggu dari aktivitas pendidikan. Dan saat ini saya berada di satu, di mana ini juga diliburkan karena kabut asap ini. Dan berdasarkan pantauan BMKG per 10 Agustus kemarin tercatat 385 titik api yang tersebar di wilayah Kalimantan Barat. Yang terbanyak saat ini memang berada di Kabupaten Ketapang, kemudian diikuti untuk Kabupaten Sanggau, dan untuk Kota Pontianak sendiri tercatat ada 3 titik api yang terpantau. Ya. Syamsul, dampak dari kabut asap, kegiatan belajar mengajar terpaksa dilakukan dari rumah. Selain pendidikan, apa lagi yang terdampak? Ya, seperti yang saya sampaikan juga bahwa selain pendidikan, aktivitas ekonomi juga terganggu, di mana beberapa pedagang-pedagang yang berada di pinggir jalan juga terganggu akibat kabut asap. Dan tidak hanya itu, untuk aktivitas di pemerintahan maupun di sekolah saat ini memang masih berangsur normal, akan tetapi mereka diimbau untuk menggunakan masker ketika keluar beraktivitas di luar rumah. Dan untuk pedagang-pedagang juga diimbau untuk menggunakan masker saat melakukan aktivitas berjalan di sekitaran tiga-tiga yang banyak pelaku UMKM menjajakan dagangannya seperti gerobak-gerobak yang ada di sekitaran Kabupaten Perak dan Ibu Raya. Nah, mereka juga terganggu dengan aktivitas atau kabut asap yang cukup pekat ini, terutama di pagi hari, di malam hari. Nah, itu terus dilakukan pemerintah untuk diimbau agar tidak melakukan aktivitas atau mengurangi aktivitas di luar rumah. Selain itu, upaya dilakukan oleh pemerintah daerah. Kemarin ada BNPB dari Jakarta yang memberikan bantuan 5 unit helikopter atau waterbombing untuk Kota Pontianak dan Ibu Raya. Duanya diberikan untuk Kabupaten Ketapang dan Ibu Raya. Memang saat ini kondisi kabut asap di sana juga cukup banyak artinya. Baik, asap hingga saat ini masih tebal begitu ya, mengganggu aktivitas warga, tidak hanya di dunia pendidikan, tetapi juga aktivitas di pemerintahan. Terima kasih atas laporan Anda, jurnalis Kompas TV Syamsul Hardi yang melaporkan dari Pontianak, Kalimantan Barat.